ongi väga väga pudrune, okay, siis maailmakarika etappidel vähemalt hoolitsetakse selle eest, et see rada jääks kõvaks, ehk siis pannakse soola. Et ta tõmbab kõvaks ja siis on minu jaoks kõik tingimused tahatud. Kõva rada nii öelda, suur jäin rada põhimõtteliselt. Nagu USA sai, et see oli. Ma lihtsalt tõlgendan. Siis teine asi, sa oli kõvasti pakast, kus sul hästi läks. Ja kohe teine asi. Sa suusatame siin mingil hetkel. Ma arvan, et see on... Sul on see püss, kõik need muud jutud. Ma arvan, et on veits lihtsa koelisem ikka. Kus mõtled, et nagu hirmu ei tunne, vaid, siis, vaid on kuskil mingid rajad, kus sa nagu ütled, et kurat, see on liiga paha, et siit ma ei taha, sa võtled, siit ma täiega julge ja need asja. Ja 20% no, ütleks, jah. Ma arvan, et ma vist olen üle keskmise nagu, julgem lasku ja on ju. Ja omal ajal siin Swedbanka etappidel murdmusetamises sai suusa krossid kõik kinni pandud, kus ma võistlesin, et ma nagu selles suhtes selle teadmisega, Põhiasjad, ma alati lähen neid laskumisi asjad, ma saan hakkama ja mul ongi nagu päris hea tasakaali asjad, aga on neid momente, kus ma ikkagist nagu löön veidi põnnama, sest et... Ja läheb sahka ära. Läheb sahka ära, sest et võistus olukorras ikka jalad lähevad kangeks, tihti ei koordineeri ära neid kurve asju ja nüüd kas või siin Rootsiski. Mul jälle oli oma jalakrampide kädas, aga noh, sellest mootor kõik toimis. Aga lihtsalt ongi see, et nagu võistus ütleb, et see kurv on lihtne, aga jalad ei tee oma tööd ära ja siis sa lihtsalt peadki sahka laskma kogu lugu. Aga on sellel nii seletus ka, sa räägid mitmeskord jalakrampidest, on sellel nii seletus ka, jood sa vähe, see ei ole nii lihtne lahendus. Tead, võib-olla see on mingil määral minu erivära, et võib-olla kaldun kergemini kui keskmised sportlased, mis ei ole muidugi väga positiivne, aga siia ma olen hakkama saanud ja noh, Rootsis sain ka hakkama, nii et ma olen optimistlik. Aga põhimõtteliselt me võime siit välja lugeda selle, et kui kuskid purakas tuleb, siis tuleb see sellisest lühikest sprintist. Ei, ma ei ütleks seda, et seal on palju asju, eks see nagu raja profiil ja raja siis nii-öelda, kas ta on jäine või liiga pehmed, need mängivad ka rolli, et nagu kui on rada sõike jäine, siis sa hakkadki hoidma ennast nende lihastega, mida sa nagu üldiselt väga ei palju ei kasuta. Hoiad nagu pinges neid. Sada soovi. Ja vastupidi on siis ka nagu liiga pehme rajada, nagu siis, kus ma suudan ka ennast krampi tõmmata. Ja Rootsis oli kehe näide sellest, et esimene päev oli väga pehme rada. Sumpasime seal paksus selles lume plägas on ju. Ja teine päev siis soolatati oli jälle nagu ekstreemselt nagu jäine rada. Et ilmselt siis need kaks raja olu siis mängisid olulist rolli sellest, mul jala krambit tükkis. Aga kas mu esimene siit... On sul mingi data andmed, võidusõitjatel on sul data andmed, nad saavad vaadata nagu... kus on nagu võidad, kus nad kaotavad. Jaa, meil on. Sa oled, kes sa lasku ikka või peale mõtlema. Või kus sa võidad? Meil on ringi peale ära jaotatud need nii-öelda split time'id, ehk siis kus me eesti keeles... No split time'id, split time. Need on umbes mingi 2-3 kohta, mingi umbes, et stardist siis esimene kilometrini, kilometris siis mingi, ma ei tea, umbes 2 kilometrini on ju. Enne laske tiiru, pärast laske tiiru, siis mingi trahviring jaad. Ühesõnaga, kõik on nagu, noh, on mingid punktid, kus on ära jaotatud. Siis sa saadki nagu näha just vahetult siis pärast võistusse või noh, võistuse ajal ka sa saad nagu laivis näha, et kes siis nagu mingit raja osa nagu sõitud on. Ilmselgelt sa pead olema Anu saad. Sealt annab järelduse teha. Plus siis meil on nagu pärast põhjalik analüüs. Noh, seal on raja osad konkreetselt ära toodud ei ole, aga see näe kui ringi aeg, rahva aeg ja laska aeg või rahti. Kus sa näed, kus suusa rajal praegu? Kus sa näed oma kõige sellist suurema vajaka jäämist? Kus tuleb tagasi teha? Kus sa oled hea ja kus sa oled väga? Või noh, ma ütlen, ei, ma täiesti nõustun, ma olen väga halb, olen sellistel järskutel tõusunukkidel, sest et ilmselt mängib jälle rolli see, et mul on päris pikad jäsemed ja ma kuidagi nagu ei koordineeri ennast ära nende tõusudel, et kes on kursis minu sõidutehnikaga, siis tihti sellist järskudel tõusunukkidel ma hakkan sellist nagu vikati meesid, ma teen nagu küllega sellist nagu tobedat jõnksu, mis tegelikult ei anna mitte midagi, ta lihtsalt lükkab selle jõu nagu valesse suunda, kuigi ma peaks otsa edasi liikuma. Aga samas nagu mingil põhjusel mul on lihtsam niimoodi sõita või nagu ma hakkan automaatselt seda tegema. Ja sa ei suuda seda välja juurida, see on nii lihas määrus. See on paremaks läinud. Ma olen sellega tegelenud kõvasti nüüd viimasel ajal ja vist nagu tunnen, et asja on paremaks trennis kogu aeg mõtled selle peale, et sa ei läheks mugavustsooni ja ei hakkaks seda jõnksu tegema. Mõtled, et liikumine peab otsa olema, mitte üle peale. Vaatad sa mille videoid pärast nagu enda sellest sõidust? Ma nüüd tulen, et ongi see keegi filmi, ma ei tea, on see raja äärs keegi filmi, teete nii.
siis on kohe, sa saad kohe aru, et tegelikult on aerutamine, eks? Ja see aerutamine on välja saada. Tihti on lihtsalt, näiteks keegi treener või hooldumees on raja ääres ja... No, meil trendides päris aga tihti filmitakse, et kas üks, no, tihti nagu vahetub kontakt või seda tagasisidet ei saa, aga me saame nagu näiteks siis õhtul vaadata, näiteks, mis me trendis tegime. Ja austus, ega ma ise tunnen ka ära, kui ma seda mugavustsooni langen, et kui mul on jaksu jõudu, siis ma korrigeerin. Kui mul ei ole jaksu jõudu, ongi mingi intensiivne trend, siis noh, treeningu eesmärk on pigem nagu maksimaalne pingutus, mitte nagu tehniliselt hästi seda asja sooritada, et siis ma nagu ei vaeva oma pead nii väga sellega. Oled sa kuidagi saanud nagu mingi võistlus? Chakraavamist ja avame kolmest. Ma lendan. Üks nii jauna näeks. Tule seda kunagi seda sisse ja ma lendan igalt poolt üle. Oled sa siis perfekt tunne kunagi sisse? Ma ei tea, kus see võib. Lendamise tunne, et olen saanud ka selle vikati stiiliga. See ei ole päris see. Et usas ausalt, kui ma 14. Olin, oli küll selline tunne, et piiri ei ole. Ja juuniorite aastatel on ka olnud, kui ma olen ikka väga heas vormis olnud. See ongi tegelikult see tunne, mida ma ulutsin taga ajan hooajal ja võistlustel, et eelmine aasta mul näiteks kordagi sellist tunnet ei olnud ja nagu tegelikult ongi nukker minna starti sellega, et sa tead, et sa nii kui nii ei tee mitte midagi ära. Et sa oledki ise enda nagu kehv versioon ja midagi pole teha nagu patleppima olukorraga. Ometi eelmine aasta, me oleme jah, seda me teame, et eelmise aasta me ärme sellest puuduta, et see läks täitsa nagu läks. Aga see Poljuka viimane. Jah, see oli ju nii, et sa olid ju tegelikult top 20, see on viimast tiiru. Kui mõelgi tagurpidi kongi saan selle pitti peale teha. Mööda lasku, 2-3. Paar, kaks. Kaks, nii. 10 soovi ja siis... Ja langisid lõpuks 46. või midagi. Ma ei tea, ma ei süvenenud. Okei. See sõit oli lihtsalt nii kohutav, et ma ei süvenenud. Ainuke asi, mis seal õnnestus, oli esimesed 3 tiiru. Nii, mis ma nüüd tahan, kuhu ma tahan nüüd jõuda, et hakkame nägima natuke laskusest ka. Ma arvan, et enam... Et siis nüüd siin Rootsis see viimane tõeliselt õnnestunud võistlus oleks olnud veel parem. Ööbergi kottipanek oleks olnud ikkagi, ma kujutan ette ikka nagu väga, väga magus. Ja jälle viimane tiiru. Korrapäevas ma saan aru, et see teed hommikul ära. Kas see viimase tiiru needus? Päeva niimoodi käib sulle vajudule ka? Mis asi see on? Ma väga ei mõtle, kui ma lähen. Siin häirib see. Sest, ma ei ole küll 4-0 mitte kunagi lasknud, aga üldiselt, kui ma viimase tiiru lähen, ma ei survesta ennast. Aga peale teed otse trendi minna. Pigem on kõik see, mõtlen selle peale, et ma olen juba 3-0 lasknud, et tegelikult võistlus on ju enam vähem õnnestunud. Et ma ei tea, laskmine on selline asi, kus ei saa, ma olen mingi eesmärk ette saada, et nüüd pean nullitskma. Mul on üldiselt see, et mida automaatsemalt ma asja teen, seda paremini mul läheb. Ja et kahe tiiru nulliga laskus sprintsidel on kõik tulnud niimoodi, et ma siis ei saa aru, mida ma teen, ma olen kõik nii automaatselt. Jah, sa oled kõik nii automaatselt, aga ja sul on tegelikult see laskmiskiirus, see, kuidas sa tiirust nagu läheb, see on ka tegelikult päris mulle tavad. Sa ei ole mingisugune nüüd, et võtad pikalt enda aega ja mõtled ja sätid ja teed, et ma ei tea, see, mis su rekord on, et sa oled nulli laskus, oled vaadnud seda. Ma ei tea, mis võistlustel on olnud, aga trennis, ma ei tea, mingi 17 sekundit, 15 sekundit, väga reaalne. 17, 15 laskmine, see on ikkagi nagu... No see on see asi, mida ma võistlustel kindlasti tegema ei lähe, aga nagu trennis ikka proovime ja arutame kiiresti ka lada. Aga võistlustel on nüüd sa vaadanud oma neid... Äkki 22. 22. See on kindlasti, tegelikult oled ju sellega ikkagi lippu pool. No pigem, ma arvan, et see laskekiirus ei ole see, millest nüüd nii hullult kinni hakata. See oleneb täiesti sellest, kuidas sa sinna tiiru tuled, mis seisus sa tuled ja kui suur on suur nii-öelda väsimusfoon. Mida suurema väsimusfoon, ilmselt siis sa pead rutma rohkem aega hingama. Protsendid, kui me vaatame siit püsti laskmise protsente, 2017, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2018, 2019, 2018, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018,
kas see puhtalt aga... oli selle pärast, et sa olid nagu sõidust juba nii läbi? Mõtlen, või oli seal mingi motivatsiooni seal ja. Tiirus ka juba, et sul oli nagu lihtsalt tuju? Aga kukkumine on tegelikult meeletu. Ma ise väga ei hakkaks ka nendest numbritest kinni, et no, praegult on ehe näide sellest, et laskmine on väga muutlik. Ma suve lõpus ütleme nii, et ma olin tõsiselt teas laskusoolus. Ma lasin
trennides. See vahepeal. Võib-olla kogu trenni peal lasin mingi ühe trahvi kokku, nagu, et mul ei ole kunagi sellist asja olnud. Sellist kindlust ja sellist lasketavamust ei ole mul mitte kunagi olnud. Ja tõesti oli äge minna last niimoodi, et ükskõik, mis asendi sa võtad täiesti suvaldada tasu, siis sa lasin pihta. Niimoodi, et sa ei püsi kaasa mõtlema mingi pingeti teki. Ja siis papah tuli meil Ramsau mäestiku laager ja kõik kukkus kolinal alla. Täiesti lõpp olasin trennides. Ja nüüd kahe nädalas, isegi vähem kui kaks nädalat oli laagret ja ma ilmselt lasin nagu rohkem kui suve peal kokku lasin trahvi. Et ilmselt siis nagu aju väsis ära sellest tööst, mis oli tehtud. Ja kogu see laske tabavuse kõiksed kukkusid nagu alla, mul laske kiirus ja kõik langesid. Ja ma olen siia maailm natuke hädas sellega, see ongi nagu siuke... Mu hea vist läheb küll ja, sest et no see, et ma Rootis suutsin kahe päeva peale neli trahvi kokku lasta, see on tegelikult väga-väga hästi arvestada seda, mis ma siin trennides korraldanud olen. Ma olin ikka täitsa hädas omadega. Aga mis, see nagu, võtame lihtsalt numbris, mitte pauku sa suvel ettevõimistuse ajal, nagu kui sa trennides teed, palju sa nüüd ja kümme piiramatud seda tundi. Sul on enam-vähem see vahet. Tead, ma ei ole väga sõike... On see nüüd 500, on see, ma ei tea, täitsa lambis, on see 500, 1000, 500 pauku. Keskmine trenn on kuskil 100. Esimene soov on see, et me Rogeri... Me käime nädalas viis korda trimbus laskmas. Nii, nädalas on 500 pauku. Seda ei ole. Ma olen käinud üle vabariigi. Aga kas sellest muutuks midagi, kui sa teeksid trennis 200 pauku? Kas see nii-öelda lihas mälusse jääb ta paremini või see on juba tegelikult juba tarvetu? Katsaga asi, et sa võid seal paugutada küll, aga kui sa omale lihtsalt vala asen sisse treenid või vala päästmise sisse treenid, siis see on lõpuks toob sul hoopis kahju, et kesti ja mõtled tekitada, sa pead peaga kogu aeg kaasas olema ja laskmisega ongi see, et kui sa saad mingi hetke aru, sa ei suuda peaga kaasas olla, sa teedki mingi mõtetud laske või lähed emotsiooniga kaasa, näiteks no, mul on kahjuks üks inimene, kes võibolla keeb sihti üle, siis lasen trahve, siis mul on see, et ma ei saa ära minna trennis niimoodi, et mul jääb nagu mingi halb palju märkis, et ma lihtsalt tihti lugu istun seal tiirus ja jäängi laskma ja laskma ja laskma ja siis lihtsalt treener tõmbab mul väevõimuga selle relva käest ära. Kallis ka. Ja kaua sa ikka kulutad siin neid patroneid, et kest ei ole tõesti mõtet teha. Ja no, sa pead lihtsalt tegelikult peab aru saama mingi hetk, kus sellest tõesti ole kasu, mida sa praegu teed. Kas laskmise jaos? Võtta, aga, ma ei tea, kas see on puhast laskmine või täielik mingi omal laskmise tipp. Kas see aitaks laskesuutamises, kus mängitakse seda asja tegelikult ju pulsi pealt väga palju? Kas see aitaks teid või aitaks? Võetakse sellise spetsialiste või? Ma isiklikult tunnen, ma ei tea, ma ei oska teistest rääkida, aga ma ise tunnen, et minu jaoks on tiirudes väga oluline see, et mul on inimene, kellega ma saan vahetult arutada, mis valesti läks või nii edasi. Et laskmine pigem on puhas sõike tööala, mida rohkem sa harjutad, seda paremini läheb. Noh, muidugi ongi see, et sa pead piiri ära tajuma, et sa ei hakkaks nagu endale vastu töötama. Kesti tekitama just. Mis Karlil seda tegelikult? Mina isiklikult jah tunnen, et keegi teine ilmselt ei saaks mind nagu väga palju aga Karl on seegi. See ongi puhas see, mis mul siin kahe kõrval toimub. Ja et olen ongi see, et keegi näeks kõrvalt, mida ma teen. Annaks võib-olla mingid, noh, trenni juhi sellised nagu mingi, aad nüüd laseme ühe kaupa või nii edasi. Ma kujutan ette, et paljud ei arva nii, paljud ootavad, et tuleks mingi tipptreener ja aitaks teda laskma õpetada või mida iganes, aga ma ise tunnen, et see on enamasti ikka nii enda teha. No Indrek, me kõik näeme televisiooni vahendusel, iga kord pärast siiru, ta tuleb oma tahvliga sinna ja hakkab näitama, läks kella kolme peale, kella nelja peale, kella ühe peale, see väga palju. Kus sa saad aru, et su tehnika on õige, et sa tabad märki sinna, kui sa tahad? Kas sa saad aru, kui sa näiteks aset sinna ühe peale, et sa teed tehnikas midagi valesti? Et sul on tänasel päeval midagi valesti? Kus juures saab aru küll, kui sa teed viga. Et mõnikord isegi juvastad ära, kuhu see mööda lask läks. Aga ma arvan, et treener mõnikord küsiki, et nii, kus su see lask läks, siis sa nagu mõtled, aha, kella ühe suunast. Jaa, õige. Saab aru. Saab aru tegelikult, jah, et sa teed nagu mõnikord sa tajud ära, kuidas sa näiteks õlaga ära tõmbad. Aga no teine kord, mis minu näiteks praegult on probleem, ongi see, et ma lasen, aga ma ei saa aru, mis ma valesti teen. See nagu teedki natuke murelikuks. See praegu nagu ei leia seda viga üles. Ma ei saa aru, mis ma valesti teen. Treener ka kõrvalt teha. No
Jah, sest et ma ilmselt iga kord läheb erinevalt, ma teen mingi erinevaid liigutusi. Asi ongi selles, et mul nagu pea on väsinud ilmselt sellest astmisest. Mul tundub, et ma hakkan sellest nagu välja tulema. See on enne ka olnud niimoodi aastate jooksul, et on sellised perioodid, kus lihtsalt lähevadki märgid nagu või noh, läheb padrum mööda ja midagi teha. Teeme küsimuse, kui palju... Sa pead lihtsalt kuidagi üle olema sest mitte emotsiooniga kaasa minema. Kui palju sa lased nagu treeningutel, midagi nagu pulsi pealt ja kui palju sa lased rahulikult. Mul endale tundub, et nagu rahulikult pulsiga laskmine on nagu täitsa pointless, et seda pole nagu mõtet üldse teha. Et pead ikkagi nagu, sa tuled ju, sa tuled tiiru, sul on ikka pulsi ära. Ei, rahulikult peab ikka laskma, sest kui sa tuled pulsiga tiiru, siis on palju lihtsam viga teha ja siis tuleb jällegi see asi mängu, et sa õpid ja mulle võib-olla mingi tobeda vea sisse ja nii edasi. Plus siis edasikindluse probleemid tekivad ka, kui sa nagu pulsiga tuled tiiru ja kõmmutad seal mööda. Et noh, üldiselt meil läheb ettevalmistus välja selline, et hooaja alguses me tegeleme siis rohkem kõige klassikalisema laskmisega, me laseme lihtsalt paperit, aeglaselt, rahulikult. Üritame leida ideaalse asend ja omale siis nagu tulevaks hooajaks. Ma pakun 42% ei. Võtame siis kõik nagu uuesti lahti. No mina olen seda tüüpi, kes väga ei armasta seda asendi lahti võtmist, aga väga paljud nagu muudavad ja proovivad nagu leida veel paremat asendit. Siis mida aeg edasi, mida lähemale hooajale, seda rohkem hakkab siis sellest võistlusolukorda ja võistluse läbimängimist tekima. Sügiseti me hästi palju teeme sellised nagu oleme tossudega tiirus ja teeme sellised teatevõistlusi või siis minimastart ümber nagu püramiidide jookseme seal ja siis iga mööda lask on siis ka kärdeks. Sa oled seal maal elad läbel ja nende kohalikega leidiga. Hakkame võistlusolukorda läbimängima. Sa oled olnud tossudega tiirus. Kui peeneks asi üldse võib minna, et noh, siis on suuskadega tulla, tiir on opsimegi muud kui tossudega. Suuskadega maaslamamist teha on opsimegi muud kui tossudega. See nii-öelda maha, relv selga, püsti, minek, kas see ka on nagu treeningu osa või see käib kõik automaatselt. Ma mõtlen, et seal annab või võita ka võib-olla mingit sekund, kaks, kolm. Olete juba nii peeneks läinud? Absoluutselt. Me ongi need näiteks ühekaupu laskmised, et püst seljast ära, võimalikult kiiresti padrun alla. Lask uuesti püss selga ja siis nagu lähed asendust välja. Ja uuesti niimoodi võtame iga kord aega ja üritame nagu seda kõike palju kiiremini ja tõhusamalt teha. Vanasti olid ajad, kui suusa võistlusi on minust hästi huvitav jälgida. Enam väga ei ole seda. Võib-olla natuke on ka, aga vähem. Kui näidati seda sortsed pulssi, et mis see sinu pulli lagi on? Võiks koolis teisud. Ja kuidas sa selle maha saad ennem kui tiirud? Sa pead selle võimalt alla poole saama. Mis hetkes sa hakkad nagu ikkagi hooga alla võtma, et tulen ja et mul oleks mingi aru saada pulsse, et püsse ainult nii käesid. No, spordiarstil on mul lagi äkki olnud 196. Aga selles suhtes, et see jällegi oleneb väga palju sellest, milline rajaprofiil. Ootepäelt tuleb pikatsed laskumisest alle, aga see ei pea siin väga hoidma. Siis paned ikka hooga sinna tiiru ja võtad asendi ja lased. Ja ka ootepäel vist on ka üsna suhtselt erakordne rada selles mõttes. Väga palju on nii, et sul ei ole nii pikka laskumist tiiru. 53. Starsundid on näiteks. Ja 48. Ikka tegelikult on, aga kui on nagu sellised rajaprofiilid, kus on enne tõusev, näiteks nagu Rootsis oli, siis peab jah naits hakkama nagu mõtlema varem selle peale, et ei tõesti maksa ennast seal enne tiiru viimasel tõusul sõita sodiks, et siis pärast jalad värisevad allas, et sul püsti kõmmutad mööda. Selle ei ole ka point, et eks peab nagu aru saama. Peas välja mõtlema, et kus sul siis nagu, kui piisab maailmast taastumiseks, et suudaksid oma lasud ära teha. Eks see on minul ka päeviti erinev, et mõni päev mul ongi parem sellise. Mingi seal, mingi vaissi dokumentaal oli kunagi. Väiksema maa peale enne tiiru seda tegema. Ja paremas vormis oled seda kiiremini, kui alla tuleb poisse. Just nimelt, et... Seal vist suhtlevis. Võib-olla nad on üle representeeritud selles valimist. Ja võibolla see on hea, see oli mingi eeslikeppi ja foorumis või just selle serveile plaan vaata. Siin on lõpus mäng. Lõpus ka midagi meil. Aga kust ma siis selle üles lõi? Jälle me siis...
Ma ei saa nõustuda, sest järelikult. Jah, arvestades seda, et see vend, kes seda mängu teeb, tema meile aadress on eeslikeppia@gmail.com, siis tõenäoliselt me saame kallutatud materjali. Kui ta tahaks, siis mul on tegelikult üks kummi eesel, mis mul on kingitud. Ja, ei, Karl on üks see vend, kelle Aleksa üritab põgeneda lihtsalt, sest nagu millal... Kui kuskil Sky ma olen lülitatud kõike kuulama, aga isegi mina saan aru, et see ei ole. Ta käib nagu need väiksed tolmuimejad vastu seina, lihtsalt nagu üritab. Lihtsalt. Aga kuna ta on nii hästi polsedatud, ta lihtsalt midagi ei juhtu, sest ta on ehitatud kukkuma ja lihtsalt surnud rinni sitaks hea akuga ka vennad said hakkama ja Karli ja Aleksa lihtsalt püra prõmmi vastu seina. Ja siis ma ütlingi, et Aleksa tee Eesti hääl ja siis ja taas ei ole kõik nagu lihtsalt. Aleksa ise proovib põgeneda, aga... Ja siis sa tood selle Siiri või mis iganes selle masinaga siia nimi on, tood tuppa vaata. Ja siis see on täpselt see sama pilt, kui Edinburgis, kui uus poiss tuli ja vana ära läks, vaata, siis need ukse peal nägid üks teist papa Karli käe pangu. Sa ei tea, mis ka juhtu. Ja lennu jaamas. See on üks lugu ja... Mõtle, miks see tüüp jookseb siis? See on üks väga out of context lugu, aga lühidalt Edinburgis meil oli korter, kus käis iga päev rõve joomine ja Ida-Euroopa mingi reiv lihtsalt. Ja siis iga kolmapäev, kuna poisid vahetsid, aga Karl oli kogu aeg seal, siis iga kolmapäev Karl viis ühe haavatud poisi välja ja siis öise Ryanairi lennuki pealt tõi järgmise tagasi. Ja ma tean, et meil oli üks naaber, kes istus ja nägi, et vaesed poisid! Sest kuidas tuleb rõõmne Daniel, rõõmus õnnelik Daniel Venders komöödia ja siis läheb poodest näeme, et siin on kõrva uksen selle oma selja. Jaa, täiesti nukralt. Ma aitan meil ühte kotti võibolla tassida, nagu et ta ei suuda. Ja naabrimees pidi arvama, et see on midagi seksuaalset. Siin ei ole muud võimalust, naabrimees pidi arvama nagu, et... See vend lihtsalt võitiski meie majas korteri, et nagu poiste tuleviku siit retsida nagu. Ja siis tuli ja siis peale seda, mis tuli kohe Roger või rõõmsana või midagi siukest, et kõik ja. Ei ja samamoodi kui mina, ma just jõudsin, et ma jalutasin ja siis ma näen, kui see soonkardine vahelt üritab mulle näidata, et ära mine. Ma olen näinud, et mõndele tehakse. Be careful boy, don't do it! Don't do it! Go sleep in the McDonald's! Save yourself! Save yourself and your kind. Don't do it. Türa, ma olen lihtsalt nii hea kõikides briti aktsentides. Siis on näha, kuidas ma nüüd tulen ja lükkan põhimõtteliselt sisse ära nagu, et ei vaata siin midagi nagu. Ja siin nad googeldavad, is there anything in Airbnb rules about semi-consensual ass rape? Siis meitu endab neile peale. Tema googeldas. Aga viimane teema küsimus ja siis on et nii, su uriin läheb su kehast välja valutult ja meeldivalt lõhnav auruna. Okei, Karl, kas sa tead, et meist ülejäänud teil ei ole valus kuseda? Ma mõtlesin, et mis seal see kirjas oli, see oli nii, aga kuna seal oli see painlessly oli kirjas, ma arvan, et see on selle pärast, et noh, et see läheb sinust lõhnava auruna välja vaata, et see ei ole nagu teissugune protsess, et kõik on okei. Jaa, aga nagu päriselt see on mingi tugeva suguhaiguse sümptom, kui sul valus. Mul ei ole, ma tean jah, kui see ei ole nagu, kui see on veidelt värv ja sul on valus, siis võta arstiga ühendust. Ja nagu see käib iga asja kohta, mitte ainult kusemine, kui see on veidrat värvi ja sul on valus, siis võtta ühetust arstiga, kui see on kasvõi käsi. Aga vastus kellelegi, kes ütles, et issand kaudi laivide, et jaa, kuigi me oleme lõpetamas, siis inimesed ei adu seda sotsiaalsuse puudust, mis koomikutel oleks. Kuigi ma arvan, et me kõik kolm oleme nagu oma eraelus võrdlemisi omaette hoidvad inimesed. Siis meie nagu amet on see, et me oleme viimased, ma ei tea, kui kaua aega, iga päev ja kogu aeg ainult inimeste keskel ja reaalselt
keskmises kuus ma iga päev sisuliselt tutvun mingi paarikümne uue inimesega ja see on nagu see, mis praegu teha, see on väga, väga veider nagu kogu su reaalsus tõmmati laua pealt ära. Eks me näeme ise ka, kuidas need vaataja numbrid järjest kukuvad inimestel. See, et poisid, see ei ole enam ammu äge. Siis mõni veel peab vastu ja see on meie mingi kontakt inimestega. Nagu, et, ma nägin, et sa panid kellegi time out'i ka. Minu mõnes oli väga aus sõnum, mis ta saatis, et konserigiga mees on jobu, mis on nagu... Jaa. Sa just rääkis, kuidas ma noori poisse korterisse vedasin. Ja siis jobu on nagu suht... Ja see on niisugune mees on, see ju täitsa jobuga. Ja aga meie kõik teadsime, et me olime seal, sa pakkusid tegelikult meile teenust seda, sest me ei oleks fringil nii hästi hakkama saanud, selles mõttes ikka, vaata nüüd kui uuesti, kuidas aasta toimuks, me saaks ise hakkama, aga sa ikka suht hoidsid meid nagu, et siin on su bussi peatus, siin on su see, siin on see venelane, keda tunda, et sette saada. Ei, siis mõtlesin, et Ardo mõtlema fringe'i peale, kui Karli ja Arit oleks olnud, kui nagu esinud lamas, kes ei saa mitte sihtagi, sa oleks olnud. Ja tegu Karlile ja Arile oli see, et okei, saab sette, saab seda, saab elada, siin käib joomine, siin on see, see vendib siin töösel koju, see buss töötab alati, no kõik on olemas. Siia bussi võib. Ma arvan, et me poleks toast välja jõudnudki või olla muidugi vastkuna. Kui ma sõitsin lennujaamast bussiga sinna kesklinna ära ja nägin seda rahvamassi, mul oli minu see sisemine, nagu lihtsalt ma ei suuda ja siis papa Karl võttis mind oma käevangu. Viis mind esimese asjana keie sisse, me tegime näod rasvaseks ja mul lihtsalt kõik on chill. Siis Karl vaatas mul otsa, ütles, et ma tean, kus siin linnas kõik KFC-id on. Meil saab kõik okei, okay. Meil saab kõik väga okei. Okay. Esimene õht oli see ka, kus ma ütlesin, et ai, mul on Uber Eats nagu Mäkiga otseühenduses, et kas ma tellin kohe nagu toidu. Me sõime väga palju ras, nagu rohkem isegi kui ma tavaliselt söön, nagu see toidu oli ka teissugune. Ma tegin nii palju, kuigi me tegime suht palju kodus süüa, lihtsalt see majanduslik mõistlik, aga ma tegin liiga palju hommikuid, kus ma läksin paar tundi varem välja, kui oli vaja, et minna jala, vaata sinna meie taha KFC-sse ja siis sealt bussiga linna sõita. Sest tea, kes on UK-s ja UK KFC-sest käinud, seal on siuke asi nagu gravy. Ja ma ei ole mitte Austraalias ka, aga väljaspool on üks